Коми Республикаса вужвойтырлӧн шылада драма театр. Национальный музыкально-драматический театр Республики Коми представляет. Коми гижысь. Степан Семёнович Раевский. Противниклӧн кытшын. Батарея, к бою! Расчёты, в укрытие! Командиры установок, в кабины! Водители, моторы! Батарея, залпом огонь! Рытъя. Рекогносцировка бӧрын капитан Силин водіс. Кӧть час кымын шойччыштны. Луныс вӧлі сьӧкыд, дивизия веськаліс противниклӧн кытшӧ. Ещӧ сьӧкыд вӧлі сыысь, мый батареялӧн эз кольны минаяс. Но шойччыны эз удайтчы. Капитан муртса на унмовсис, гораа зуммеритіс телефон. Телефонистыс, буракӧ, ойбыртӧма жӧ да дыр кодь эз шыась. Аппарат эз эновтчы, век гораджыка жуньгис. Телефонист тэрыба босьтіс трубкасӧ, мӧдарсяньыс кыліс мать да мать. Тэ мый сэні? Ставныд стынитан да ли мый? Мый сэтӧра он шыась? Юрныд абу жаль? Мӧдыс мыкталігтыр правдайтчис. Ме ывлаӧ петалі, ичӧт могӧн. Мед гач пытшкад лэдзин, абу кӧ вежысьыд, а аппарат эн лысьт эновтны, тӧдан, кутшӧм обстановкаыс. Кутшӧм обстановкаыс, телефонист, буракӧ, эз тӧд. Но гӧгӧрвоис, бура гӧгӧрвоис. Колӧма садьмӧдны напарниксӧ. Вӧлі нин асъя вой. Регыд югдыны заводитіс. Телефонист садьмӧдіс капитанӧс, сійӧ чеччис, кружкаӧ кисьтіс чайникысь кӧдзыд ва, тільыштіс чужӧмсӧ, синъяссӧ, садьмис. И унмыс быттьӧкӧ абу и вӧлӧма. Капитан ёрт, звонитіс полковник, дивизияса командир. Дзик пыр жӧ корисны дивизия штабӧ. Ладно, ладно, ме гӧгӧрвои нин. Уна кадыс? 5 час лоӧ, чуксавны шофёртӧ. Да оз ков. Ми Петякӧд подӧн мунам, абу ылын. Мед сӧмын автоматъяс босьтас. Тайӧ Петяыс вӧлі комбат Силинлӧн ординарецӧн. Час джын мысти комбат вӧлі нин дивизия штабын. Пуксьы, капитан, шуис полковник Сизов да индіс тыртӧм снаряд ящик вылӧ. Ті, буракӧ, нин гӧгӧрвоанныд, мыйла ми тэнӧ татчӧ корим. Силин довкнитіс юрнас, бура пӧ гӧгӧрвоа. Положение миян сьӧкыдысь сьӧкыд, заводитіс комдив. Немецъяс вот-вот заводитасны выль атака. Медся главнӧйыс налӧн уна танк. Мый лоӧ тэнад батареякӧд? Дерт, ми танкоопаснӧй нырвизьын сувтӧдалім противотанкӧвӧй артиллерия, минируйталім матігӧгӧрсӧ, но танкъяс, танкъяс и эмӧсь. Ми тані советуйтчим штабса начальниккӧд да шуим, мед катюшаяс эз веськавны противник киӧ, батареясӧ колӧ взорвитны. Командующӧй корис кутчысьны ещӧ кӧть нин лун джын. Сійӧ кӧсйис отсавны, но веськыда кӧ шуны, ме ог аддзы, кыдзи миянлы отсавны. Медым мездыны миянӧс кытшысь, этша вылӧ колӧ кык дивизия. Полковник ланьтіс. Полковник ёрт, ме ассьым батареяас тӧрыт нин минируйті. Быд машина улӧ пукті ми тырмымӧн тол. Немецъяс кӧ матыстчасны батарея дорӧ, сэк жӧ взорвитам. Налы кольӧ сӧмын сынӧдыс. А ті онӧ чайтӧй, мый немецъяс тӧдӧны миян катюшаяс йылысь? Мыйлакӧ чорыда нин кутчысисны ми дорӧ? Пырис сёрниас штабса начальник. Катюшаяс Краснӧй Армиялӧн пока вӧлі секретнӧй оружиеӧн. Немецъяс, дерт, первойсяньыс пуктылісны уна вын Краснӧй Армиялӧн выль оружие тӧдмалӧм могысь, сы йылысь сведенияяс чукӧртӧм могысь, весиг ысталісны миян тылӧ диверсионнӧй отрядъяс. Гашкӧ, и ӧні немецъяс кытшалӧны менам батарея гӧгӧр, аслас КП бӧр мунігӧн думайтіс комбат. Оз артмы налӧн нинӧмыс. Силин, дерт, водліс жӧ, но унмовсьынысӧ сідзи эз и вермы. Югдігас на бара сувтіс стереотруба дорӧ, бергӧдаліс окуляръяссӧ шуйга вывсянь веськыд вылӧ Имӧдарӧ. Зілис стӧча тӧдмавны, мый вӧчсьӧ противниклӧн позицияяс вылын. Регыд мысти противник заводитіс наступайтны. Силин видзӧдіс стереотрубаӧ. Пыр да лыддис 15 танк. Тайӧ вӧліны шӧркодь танкъяс. Найӧ матыстчисны нин шоччиник кыдза раз дорӧ, кысянь заводитчис дивизиялӧн оборонительнӧй линияыс. Сэні воддза окопъясас виччысисны найӧс пехота, автоматчикъяс, пулемётчикъяс, миномётчикъяс, ПТОровецъяс, гранатаясӧн, КС бутылкаясӧн боецъяс. Насянь шуйга вылынджык неыджыд мыльк гӧгӧр сулаліс истребительнӧй противотанкӧвӧй дивизион, кодлӧн орудиеяс вӧлі тупкысьӧмаӧсь маскировочнӧй сеткаясӧн. Матыстчис медтӧдчана здук. Танкъяслы сиктыр век матысмисны и матысмисны. Силин думнас индіс визь, кысянь водзӧ лэдзны танкъяссӧ оз позь. Виччысис сійӧ здуксӧ. Танкъяслӧн кыпӧдӧм бус вӧснаыс омӧля тыдаліс пехота, коді локтіс танкъясыс бӧрся. Кор бусыс разалыштас, сэки тыдовтчас рудовиж рӧма йӧз чукӧр, кодъяс зілисны сайӧдчыны танкъяс сайӧ. Полкӧвӧй артиллерия гымӧдіс на кузя, крӧшитіс найӧс. Но найӧ бара жмитчылісны чукӧрӧ да лёкысь горзігтыр вӧчлісны танкъяс бӧрся. «Кодӧсь пежъясыд», — гӧгӧрвоис Силин. Сьӧлӧмыс сылӧн пузис виредз. Вирӧсь курччаліс вомдоръяссӧ, но вӧчны нинӧм эз вермы. Катюшаяслӧн эз вӧвны минаяс. Сійӧ сӧмын сэки такалыштіс, кор кутісны шлочӧдны бронебойникъяслӧн противотанкӧвӧй ружьеяс, ПТР-яс. Кутісны сяркӧдны пулемётъяс. Ещӧ здук мысти гынмовтіс противотанкӧвӧй орудиеяс, маскируйтчӧм противотанкӧвӧй дивизионлӧн пушкаясыс. Немецъяслы тайӧ лои виччысьтӧмторйӧн. Найӧ чайтісны босьтны оборонительнӧй оборонасӧ воддза линиясӧ пыр мунігмоз, но эз артмы. Куим танк ӧтпыръя сувтісны. Кыксьыс пуркйис-кайис кызсьӧр тшын, а коймӧдыс гӧграліс, гартчис гусеница пӧв вылас. Но танкъяс век на лыйсисны пушкаысь да пулемётъясысь. 25 бронебойнӧй снаряд эз ланьтӧд найӧс. Силин ставсӧ тайӧс аддзыліс аслас синмӧн, и вӧлі нимкодь сылы. Но та кӧ тшӧтш сійӧ бура тӧдіс, мый ӧні заводитчас настоящӧй тышыс. Код кодӧс вермас. Немецъяс вуджӧдісны бисӧ противотанкӧвӧй артиллерия позицияяс вылӧ. Артиллеристъяс дорын гымӧдісны, потласисны снарядъяс. Муыс сьӧд сюръяӧн кайліс вылӧ. Но и артиллеристъяс эз чӧв овны, мыльк вывсянь дувдігтӧг лэбисны лӧз трассаӧн бронебойнӧй снарядъяс. Залп бӧрся залп! Ещӧ ӧзйис куим танк, кодъяс эз удитны бергӧдчыны. Но и артиллеристъяслӧн лоины воштӧмъяс. Силин аслас синъясӧн аддзыліс, кыдз мыльк вывсянь качлісны на вылӧ пушкалӧн кӧлесаяс, тыртӧм снаряднӧй ящикъяс. Сідзкӧ, вӧлі веськыд попадание. Но найӧ лыйсисны пыр содысь ӧдӧн. Немецъясӧс кытъяскӧ тупкис-сайӧдіс мылькйыс. Рельефыс сэк, кор немецъяс, налӧн танкъясыс тыдалісны кипыдӧс вылын моз да вӧліны бур мишеньӧн, сэтчӧ жӧ век немецъяс вывті сюйсисны водзӧ. Бӧр бӧрыньтчыны вӧлі сьӧкыд. Артмис сэтшӧм случай, кутшӧм шоча овлӧ фронт вылын: противник эз вермы бергӧдчыны. Раз бергӧдчыны эз вермы, налы коліс мунны сӧмын водзӧ, сідзкӧ, мунны прорыв вылӧ. Танкъяс содтісны мунан ӧдсӧ. Силин эз пыр кыв телефонистлысь кӧлӧссӧ, коді корис сійӧс аппарат дорӧ. «Командир ёрт, полковник телефон дорын!» Силин босьтіс трубкасӧ. «Кутшӧм нин делӧясыс, Силин?» Телефон трубкаын ёна трачкӧдчис да омӧля вӧлі кылӧ. «Мый чӧв олан? Кутшӧм делӧясыс, мися?» — горзіс телефон трубкаӧ. Силин быд кыв торйӧн висьталіс, дженьыда рисуйтіс обстановкасӧ. «Гӧгӧрвоа на!» — вочавидзис полковник. «Силин, синтӧ эн вештыв шуйга фланг вылысь. 26-ӧд полкыс позициясӧ, буракӧ, фрицъяс орӧдісны. Либӧ сылань мунӧ. Менам связьыс абу накӧд. Регыд лӧсьӧдасны, гӧгӧрвоин? Ми ставсӧ вӧчам сы могысь, медым тіян дорӧ ӧти фриц эз веськав. Ставыс, следит 26-ӧд бӧрся!» Дивизияса командирлӧн юӧрыс эз ло Щилинлы виччысьӧм торйӧн. Гӧгӧрбок вӧлі фронт, и со шуйга флангын сійӧ орӧдӧмаӧсь. Положениеыс сьӧктаммис ещӧ сыысь, мый шуйга флангыс Щилинлӧн КП-сянь тыдаліс омӧля, вӧлі ылын кодь. Шуйга флангсяньыс матынджык вӧлі КП-ыс сылӧн вежысьыслӧн, старшӧй лейтенант Зыковлӧн, и Щилин йитчис сыкӧд. Зыков вочавидзис сылы, мый противникӧс пока оз аддзы, но шу сертиыс тӧдчӧ, мый соседыслӧн положениеыс сьӧкыд. Тайӧ ме ачым тӧда, шуис комбат. Колӧ ӧні жӧ сэтчӧ мунны, жарыс ӧні сэні лоас. А то немецъяс, буракӧ, тані сибдісны нин. Щилин ещӧ ӧтчыд видзӧдліс стереотрубаӧд, передӧвӧйын муніс сьӧкыд бой. Кӧнсюрӧ муніс рукопашнӧй тыш. Ӧні кежлӧ немецъяслӧн кольӧма сӧмын вит танк, мукӧдыс ставыс сотчисны. Аттьӧ артиллеристъяслы да бронебойщикъяслы. Пехотаыс вӧлі торйӧдӧма танкъясысь. Щилин котӧрӧн сорӧн окопъясӧд уськӧдчис Зыков дорӧ. Сы бӧрся уськӧдчис сылӧн ординарецыс сержант Зотов. Зыков КП дорӧдз матыстчигӧн шуйга флангсяньыс кыліс сэтшӧм шум, мыйысь пӧшти чуналіс пельясыд. Щилин сувтіс Зыковкӧд орччӧн да кутіс кывзыны, мый жӧ сэні вӧчсьӧ. Орӧдісны эз оборона линиясӧ. Комбат сэки эз на тӧд, мый 26-ӧд полклы отсӧг вылӧ воӧма выль десантнӧй батальон, коді вӧлі дивизияса командирлӧн резервын. Найӧ бӧр бурмӧдісны полклысь позициясӧ да весиг вуджисны контратакаӧ. Щилин сэки, дерт, на эз тӧд, мый 26-ӧд полкса командир ачыс ранитчӧмӧн морӧсас и сідз веськӧдліс бойнас, мый противотанкӧвӧй гранатаясӧн да КС бутылкаясӧн нёль боец уськӧдчисны воча, мый сійӧ КС бутылканас полкса поварыс ӧзтӧма кык машина. Нинӧм тайӧс Щилин пока эз тӧд. Щилин эз тӧд и сійӧс, мый 26-ӧд полк вылӧ уськӧдчысь 20 танкысь кыкыс век жӧ орӧдісны оборонасӧ да ыджыд ӧдӧн локтісны, случайнӧ ли эз, РС батареялань. Ранитчӧм зверьяс моз локтігас нырисны ставсӧ, мый веськаліс син улас. Орудиеяслӧн гым вӧсна налӧн эз кыв мотор жугӧмыс. И кажитчис, мый локтӧны оз збыль танкъяс. Щилин здук видзӧдліс на вылӧ и ещӧ здук мысти вежӧртіс. Тайӧ жӧ кык танкыс писькӧдчӧмаӧсь да локтӧны батарея вылӧ. Пырӧдны ӧні жӧ? Но кыдзи? Танкъяс вӧлі нин 300 метраысь не ылынджык. Медым локны та ылнасӧ, налы колӧ сӧмын 2-3 минут. Щилинлы вежӧрас йиджис, мый тайӧ здукыс ӧні на уна йӧзлӧн, кодъяс вӧліны окопын, лоӧ олан да кулан мераӧн. Мыйла бронебойщикъяс чӧв олӧны? Сійӧ видзӧдіс водзӧ, веськыд вылӧ. Сэні окопъясын неуна водзынджык вӧлі ячейка, кӧні куйліс противотанкӧвӧй ружьелӧн расчёт. Мӧд кыкыс вӧлі шуйга вылынджык. Талунъя лунӧдз Щилин эз на аддзыв налысь уджсӧ, и ӧні поліс, мый налӧн нервъясыс оз выдержитны. Найӧ вермасны бисӧ восьтыны водзджык, и сэки вермас лоны ыджыд неминуча. Тані колӧ лыйсьыны стӧча, ас кадӧ. Но поліс сійӧ весьшӧрӧ. Первой номерыс, ыджыд туша и ён крепыд мужик, быттьӧ ёртъяссӧ ышӧдӧм могысь бергӧдіс налӧн гожъялӧм чужӧмсӧ да мигнитіс: «Со миянӧдз пӧ воис ӧчередь». Сэсся ружьесӧ топӧдіс пельпом бердас, ланьтіс, зэвтчис. Бронебойщикъяслӧн окопысь муртса дзирдыштіс лун югыда бикыв, и сэк жӧ танклысь бронясӧ ньылыштіс сійӧ бикывйыс. Танк дернитчис, но век на муніс. Пуляыс сылы кучкӧма рикошетӧн. И воча кыв пыдди танклӧн пушка дулоыс чепӧсйис ыджыд бикыв, и бронебойщикъяслӧн окоп дорын кыптіс му сюръяс. Щилин повзьӧмӧн видзӧдліс окопӧ. Расчётыс вӧлі ловъя. И первой номерыс сідзжӧ спокойнӧя метитчис ружьесьыс, тыдалӧ, корсис танк броняысь сылысь коланін. 20-20 секунд кыссис тайӧ. Сэсся грымӧбтіс лыйӧм шы. Щилин, буракӧ, ёнджыка сьӧлӧмнас кыліс, а эз аддзы, мый танклы воис пом. Сэтысь пуркйис, кайис сьӧд тшын. Но ӧд коли на мӧд танкыс. А сійӧ дзик дзонь, кыдзкӧ тешкодя чуклӧдлігтыр, кыссис-локтіс окоплань. Куимысь кыліс лыйӧм шы ПТР-ӧн. Танклысь смотрӧвӧй щельясӧ боецъяс лыйлісны винтовкаысь и автоматъясысь. Но танкыс вӧлі быттьӧ урсалӧма. Век локтіс и локтіс. Гашкӧ, коли нин 50 метр Зыков КП-ӧдз. Локтігас танк лыйсис пушкаысь, пулемётысь. Силин аддзыліс, кыдзи танклӧн снарядыс веськаліс стрелковӧй ячейкаӧ да чашйис сійӧс, кыдзи боецъяс киннысӧ шевкнитӧмӧн усялісны, шлёпкысисны муас. Силинлы кодкӧ тувкис мышкас. Сійӧ бергӧдчис да паныдасис ординарец Петя Зотов синъяскӧд. Сійӧ ӧти киас кутіс кык бутылка КС, а мӧднас индіс локтысь танк вылӧ. «Позьӧ меным, капитан ёрт?» Силин сӧмын довкнитіс юрнас, думайтӧм вылӧ сылӧн кадыс эз вӧв. Петя босьтіс бутылкасӧ мӧд киас да пелька чеччыштіс, вуджис бруствер вомӧн да уськӧдчис кузь турун пиӧ. Чукльӧдлігтыр сійӧ кыссис танклы воча. Зілис веськавны сылӧн мёртвӧй пространствоӧ, кор позяс сувтны да стӧча шыбитны бутылкаяссӧ. Силин следитіс, кыдзи Петя бӧрся вӧрис туруныс, и сійӧ думыштны эз куж, кыдзи быттьӧ ясыд небесаын гым, друг танкыс кежис. Кежис случайнӧ али танкистыс аддзыліс мортсӧ, Силин тӧдны эз вермы. Ӧні сійӧ ясыда аддзис, мый танкыс локтӧ Петя вылӧ, сылӧн ординарец вылӧ, дзик веськыда. И оз колӧ чудо, танкыс талялас мортсӧ. Силин кӧсйис котӧртны бронебойщикъяс дінӧ, но турун пиысь друг сувтіс Петя. Мёртвӧй пространствоыс надёжнӧя видзис сержантӧс, кӧть и сулаліс танк туй вылын. Петя мый вынсьыс ӧвтыштіс кинас, и здук мысти бутылкаыс зёль муніс танкас. Силин эз кывлы бутылка жугалӧмсӧ, но биыс нюлыштіс бронясӧ и бикывйыс кутіс паськавны. Но танкыс эз сувт. Сійӧ муніс водзӧ. Сотчысь танк, кӧть вӧлі синтӧм нин, чажӧдіс-локтіс сы водзын сулалысь морт вылӧ. А тшын пиас сэсся некод нин эз аддзыв, кыдзи сержант шыбитіс мӧд бутылка. Ставыс артмис сэтшӧм ӧдйӧ, мый Силин эз сразу гӧгӧрво лоӧм трагедиясӧ. Сӧмын сэки, кор окопъяс весьтын лоис чӧв-лӧнь, юрвемсӧ йирыштіс мӧвп. Ӧд сылӧн ординарецыс, Петя Зотов, сержант, сылӧн земляк, коми пармаса зон, абу нин ловъя. Окота вӧлі гош тырнас горӧдны, медым пӧдтыны сьӧлӧмыслысь дойсӧ. Но гӧлӧсыс сибдіс, эз шед. Сійӧ чашнитіс гимнастёрка воротниксӧ. И орӧм кизьясыс сяркӧдісны, усялісны бобув тысьяс моз окоп пыдӧсас. Сійӧ гӧгӧрвотӧма видзӧдліс на вылӧ, сэсся синсӧ вештіс Петяӧн сотӧм танк вылӧ. Танкыс сотчис рачкӧдчигтыр, быттьӧ вӧлі пуысь. Бисьыс калитчӧм краска шумӧн потласис, сьӧласис. Кажитчис, танкыс кучиксӧ вежӧ. Силин бергӧдчис мӧдарӧ. Бойыс лӧньыштіс. Вӧлі гӧгӧрвоана, мый первой атакасӧ лои венӧма. Колӧ виччысьны выль атака, сідзкӧ, колӧ дасьтысьны сы кежлӧ. Сійӧ сетіс Зыковлы команда став усьӧмъяссӧ чукӧртны да дзебны ӧтик братскӧй гуӧ. Силин бӧр муніс аслас КП-ӧ и, кажитчӧ, буретш ас кадӧ. Эз на удит подчинённӧйяслы сетлы кутшӧмсюрӧ приказаннёяс, сійӧс корисны телефон дорӧ. Звӧнитіс полковник. — Силин! Со мый, капитан! Ӧні жӧ котӧрӧн лок штабӧ! Мый? Да бӧрынас, бӧрынас! Дзик пыр жӧ! Полковник гӧлӧсын кыліс не то волнуйтчӧм, не то ещӧ мыйкӧ. Сылӧн волнуйтчӧмыс вуджис капитанлы. Мый лоис? Силин кватитіс телефон трубкасӧ да горӧдіс: — Эм, дзик пыр локта! Дивизияса командир виччысис нин Силинӧс, мыйӧн сӧмын сійӧ петкӧдчис блиндажын. Полковник нюжӧдіс сылы бумага лист. — На, лыддьы. Армияӧн командующӧйсянь радиограмма. гажа юӧртіс сійӧ. Щилин босьтіс бланксӧ, тэрыба нуӧдіс син пырыс строчкаяссӧ. Ыстам РС-лы боекомплект. Лӧсьӧдӧй самолётъяслы пуксян полоса. Но, мый шуан? — нимкодьпырысь юаліс полковник. Щилин чуймӧмысла чӧв оліс, немтор эз шу. Сійӧ виччысис любӧйтор, но не сӧмын тайӧс. Ыстыны «Катюшаяслы» минаяс ӧні, немецъяс ныр улын, кор дивизиясӧ кытшалӧма да ещӧ матігӧгӧрын нинӧм сэтшӧм аэродром кодьыс абу. Татшӧмторсӧ думыштны он лысьт. Да тайӧ кӧ збыльмас, дивизион вермас кокниа петны кытшысь да йитчыны армияса мукӧд частьяскӧд. Силин ещӧ ӧтчыд лыддис радиограммасӧ да бӧр сетіс полковниклы. Кывзӧй приказ! — мӧд официальнӧй гӧлӧсӧн нин шуис сійӧс. Ті, капитан Силин, батареяысь ни ӧти воськов эн вӧчӧй, пыр сэні лоӧй. Дасьтӧй батареясӧ лыйсиг кежлӧ. Дасьтӧй расчётъяс ӧні жӧ. А ті, майор, — полковник шыасис сапёрнӧй батальонса командир дорӧ, — ӧні жӧ заводитӧй дасьтыны пуксян полоса. Местаяссӧ ачыд бӧрйӧй, мый ковмас, шыасьӧй штабса начальник дорӧ. 2 час мысти полосаыс мед вӧлі дась. Кор эштас, доложитӧй меным личнӧ. И ещӧ, самолётъяскӧд йитӧд кутӧм могысь ті, Силин, индӧй да инструктируйтӧй торъя боец-ракетчикъясӧс. И мыйӧн самолётъясыс пуксясны да ректасны сэтысь снарядъяссӧ, пыр жӧ ваясны батареяад. Став мукӧдторйысь тіян сайын. Ме кута виччысьны РС-яслӧн залп вылӧ дасьлун йылысь доклад. А цельяссӧ, кытчӧ мӧдӧдны минаяс, индас менам штабӧй. Прӧста энӧ воштӧй ни ӧти секунда. Залп бӧрын пыр жӧ вешйӧй ОП вылысь, мунӧй сэтысь. Силин локтіс аслас КП-ӧ. Зыков висьталіс, мый немецъяс заводитӧмаӧсь выль атака, орӧдӧмаӧсь оборона линиясӧ ӧтпырйӧ некымын местаын. Мӧд эшелонса батальонъяс лэдзисны прӧйдитны танкъяслы, а пехотаӧс паныдалісны передӧвӧй окопъясын. Но и танкъясыс бара веськалісны противотанкӧвӧй батареяяслӧн би улӧ. Шум, гам, тшын, бус. Татшӧмад ас дивизиялӧн вынъясыс вочасӧн сылісны. Частьясын колис став составыс джынйыс кымын. Эз бурджык вӧв делаыс артиллеристъяслӧн. Пырны кутіс снарядъясыс. Лыйсян ӧдыс чиніс, и лоис сэтшӧм здук, мый налы отсӧг вылӧ полковник приказ серти воисны зенитчикъяс. Найӧ петкӧдісны ассьыныс орудиеяссӧ восьса позицияяс вылӧ да сувтӧдісны немецкӧй танкъясӧс. А рас сайын, пӧшти обороналӧн кытш шӧрас, артиллерийскӧй обстрел вылӧ видзӧдтӧг пессисны-мырсисны сапёръяс. Найӧ пӧрӧдалісны пуяс, тягачӧн берталісны мыръяс, муӧн тырталісны да трамбуйтісны гӧпъяс. Тадзи вочасӧн артмис самолётлы пуксян полоса. 2 час мысти кымын сапёръяслӧн командир доложитіс полковниклы, пуксян полосаыс дась. Армия штабӧ муніс срочнӧй радиограмма. 20 минут мысти воисны самолётъяс. Кык-нёль мотора самолёт жургисны-лэбисны пуйвывъяс весьтті и веськӧдчисны пуксян полосаӧ. Немецъяс ӧнӧдз пыр на чайтлісны, мый дивизия олӧ бӧръя здукӧн. Кор аддзисны самолётъяс пуксьӧмсӧ, найӧ чуймӧмысла шемӧсмисны. А кор воисны ас садяс, самолётъяс вӧліны му вылынӧсь нин. Силин, дерт, эз аддзыв, кыдзи пуксисны самолётъяс, но тӧдіс, мый тайӧ здук машинаясӧ грузитӧны «Катюшаяслы» снаряд-минаяс. Капитан аддзӧ, мый бӧръя кадас обстановкаыс ёна вежсис, и батарея оз вермы лыйсьыны тадзи. Бойыс муніс матын, и сетӧм залпыс эз сет эськӧ колана результат. Медым бырӧдны цельяссӧ поражение вылӧ, колӧ вӧлі лэдзны направляющӧй установкасӧ улӧджык, медым сетны залпсӧ веськыд наводкаӧн. Та могысь колӧ вӧлі кодйыны машинаясӧн водзӧ кӧлесаяс увсьыс мусӧ либӧ сувтӧдны машинаяссӧ пока тайнӧ. Но пока та местаыс матігӧгӧрын абу. Коли ӧтитор: кодйыны мусӧ, кодйыны ӧні жӧ, а то лоас сёр. Батареецъяс уже босьтчисны. А немецкӧй танкъяслӧн шыыс пыр матысмис и матысмис. Силин лыйсян данныяссӧ сетіс Зыковлы, а ачыс звӧнитіс полковниклы да доложитіс батареяяслӧн дасьлун йылысь. ОП-сянь звӧнитліс Зыков. Сійӧ доложитіс: батарея дась восьтыны би. Телефон дорысь некытчӧ эн мун, — тшӧктіс сылы Щилин. Матыстчис бара стереотруба дорӧ да кынмис места вылас. Эз вӧрзьы, сійӧ виччысис, кор танкъяслӧн клиныс ставнас локтас увтасінӧ. Коли минута, мӧд. И со воддза танкыс воис нин сёр шӧрӧдзыс. Виччысьны вӧлі нинӧмла, сійӧ бура тӧдіс, мый веськыд наводкаӧн сетӧм залп бырӧдас танкӧвӧй колоннасӧ ставнас. Воис кад. Пора! Щилин горӧдіс телефон трубкаӧ: «Батарея, к бою!» Сэтчӧ волнуйтчӧмысла неуна тіралан гӧлӧсӧн командуйтіс: «Расчёты, в укрытие! Командиры установок, в кабины! Водители, моторы! Батарея, залпом огонь!» Гым, йирк, тарк. Мыйкӧ чажгис-чурктіс, сэсся лӧнис. Позицияяс весьтын кыпаліс еджгов тшын, сэсся разаліс. Кельыд би гы тупкис увтасінсӧ. Сэні ставыс сотчис, сыліс, пӧрис шомӧ. И металл, и пуяс, и муыс. Жарыс кылӧ вӧлі весиг тані. Щилин тшӧктіс позиция гӧгӧрыс ӧзтыны дымовӧй шашкаяс. А ачыс котӧртіс ОП вылӧ, машинаяс дорӧ. Кор чукӧрмисны ставӧн, сійӧ пуксис первойя машинаас да мӧдӧдчис. Артмӧм коридор колӧ вӧлі петкӧдны кытшысь батареясӧ. Сы бӧрся петас и дивизия.